Thaina matam amada Tomsa ko nupa ama leirami. Tomsagi machin manau ani sude naitum yaubani. Matam mana sum haukibana Tomsa nupi thire. Mahaki nupi gi maming Tharu kawi. Tharu amadi Tomsa yumba lambida khong thangjilakpa ikui-ikuidana Tomsagi mama mapa makoi mayambu thadokduna chatkirami. Masidagi makoi ani na hotnaduna hingnabagi lanphamda mayoknarami. Makoi ani khaktana hotnaba asina makoi gi imung ado konaramde. Maramdi Tomsagi luhongba matamda lairabana pattatpa oibagi mingodagi sel mayam ama pusilami. Sel sing ado singba loidana mama mapaso makoi bu thadokduna sahi phadana chatkre. Thawai nungaiba nungaitaba thidana Tharogi awun pol ado yonthokpa yaba makha yonthoklaga singlasi hainei. Sanaga kaithoklaga singgadaba adusu Tharogi imungsu yamna waba oibagi bifam thokpa adudagi ahenba amata hablakte. Sana arupa khara adu natana atai sanasu yaurakte. Khaji khakta pujarakpa aduda amuk yonthoklabadi kari amata lehaudabagi fibamni. Aduna makoi ani yamna wana selsing asi inkhanaba hotnarami. Adubu honai haibadu mangai kai hena inkhatpa haibadudi oiramde. Ayuk nganna chak thonglaga charaga chatkragani. Numit chupa ama umangda natraga migi yumda nungsuba seksuba asina singba thabak mayam ama dauruni. Aduga amu halakani. Tharona araiba sing hawai karana chak amuk thongi. Aduga charaga pothagani. Masini makhoigi nongmagi mathau. Numit adumasu thabak wana sururaga halakpada numidagi matamni. Ngasidi thabak adu yamna yamankhibana kharadi thingi. Tharo warabasu wana yung masigi nupidi mana oiribanina iru maitharaga masa mau sengdoklaga chakhumda changkhre. Chak mai thagalaga jing suge haiduna torakpa matamdadi jing amata chingphuda leiramdri. Aima aidi ikawbu kawi ngasai ayukna jing loikrabani. Halakbada lege khalaga thabak wamandana adum lai. Mangonda layu haigadabasu waramlani. Sendu lauraga ai phatlauna chalukhigi. Thabak waramani mabu thajarasano. Asi hairaga pairamba kol ado mafam chana thanamlaga mai ado haiphe inthoklaga thanami. Aduga Tomsagi manakta lakli. Taribo senkita piraune jeng leiramdre jeng khajikta leirukigi. Tomsa mapanda haiphe yengi yengthokluba matamda mamlamli. Mamla kansida ngasaina haiba yadro nangbo. Ngasaido kawkhraba ise ado hojik chalurage kaidorage. Numitari nungaide. Nang yensang areba kharado semlamo. Jengdo ai oina chatlaga leirurage. Yensangna kari leiraba. Alu khara leiriba siga yendem oina irolage. Hoi yensangdo semlamo. Ai thuna lage. Tomsa adu thokre. Tharosu amuk chakhumda changlaktuna yensang thongnabagi sing adu amu hana thagatli. Aduga yensang adu hana semlaga pusinkhre. Ngehaki matung Tomsasu sing lauruduna purakle. Sese sina thong. Dukan sune thonglalamdana mapudo amu kokthoknarure. Asi hairaga sing adu thamlaga masu khasik chathoklaga phamtharai. Thabakna wabaira kaino isa iugase pumte hekte he. Chakse thuna loisilage. Chak charaga pothabiro. Asi hairaga masu mathau tokre. Tomsa sor asangba masangna hondoklaga haire. Kamaina tawrino khangnida. Asuk yamnane ayuk hek nonganbadagi numit taba phoba. Asu wana thabak subabo chawa phoba ining tamna sima chaning haiduna chawa ngamde. Hayeng hangsit khakta ngaire. Amuk sen piu haiduna laklani. Tharosu Tomsada yengdaga haire. Sendubu surabo. Hadagidi sure. Nong nini siga chatladi kharadi lemgani. Hoi aduna phari. Lembaduna su khara tungsilani. Hanadi suklem lemdabagum tawi. Sel amata tungsinba ngamba nate. Anaye haibase tamba ngamba nate. Nara adi amu kisen chena dawribani. Aisu khalibani. Sense sumaina khara khara lemadi nangi sana macha amakak oirabasune sabige haidana. Khara tungsiladi ngamlakanida. Tharodu noklaga haire. Aigidine kaisu khanbiruno. Nong hek nganbadagi numit taba phoba thabakta adom suraga leiraga kadaidagi sana sabagi matam phangdoinoda. Nangnadi hairiba ainadi nungaijiba. Nangini haidana chana masit amata leitabase. Chana manba arupa mayam ama leiribasidi. Adudi chanagi dumaina sijinaba yaroine. Makoi ani ado punna nokminai. Tharona chak loisilaga makoi ani punna chak chaminare. Aduga amu pothakre.
Madamdi sum hauki makhoi anisu hanagi hana hamu adumak leiri. Leptaba matamgi khongchatni. Tharo amadi tomsagisu machanupa ama phangjarami. Machanupa phangjabagi amaromda makhoi ani yamna nungairami. Aduga amaromdana imungi phibam yamna soksilami. Angang adu pikliba oibana tharodi thabak suba satpa yadri. Tharo yaura fawbada putharaba imung aduda tharo su thabak suba yaudrabanina ka hena puthakri imung ado. Phibam soklaba imung aduda angang oiriba thoibasu asum chaurakpana angang adusu san saba hairakpa yamna makhong makhut yaurakpa tanja aduni. Tharo ayuki chak thongba matam aduda majanupa ado kanna laknari. Masigi angangse kadomda mu yaukrabajano. Mai nge hekta lekthopa yaba angang nateda. Kadai yamu yaukrabajano. Asi hairaga tholai thoibasu bartil aduda yauriba ising khara ado makhut aduna tha duna sanaraga leirami. Tharo su ure tawriba thabo ado. As ising si amuk sanaraga leiramini. Asi hairaga changsinduna majanupa bu jingkhali. Ising si natadi nang wo tayamda sananaba mafam leitrabraba. Ha adai sananaba mafam leitrabraba. Asi hairaga majanupa bu pomkhali. Angang adudi mana apamba tahondre matagum mamana pamna kapkhalai. Tharo majanupada yenglaga hairi. Naphina ronga se loina solina se. Ha phari barabase. Nang amu nara adi kamai tawne. Ha kamai tawdorige. Chumna sanadi wane. Musibo chaksu thongri. Napa laaga chak loidi na amu hairani. Aina thabak se jingkhala kansidane amu hek yeladawni nangse. Angang adudi adumak kapli. Mamana hairiba wa adu tadaba makai. Tharona majanupagi mafi marol asotpa ado hongtokpiraga atopa ama amu hongbire. Adum kaplaga leiwane. Nangbo adudane adum kapaga leyu nang. Amuksu haire. Onthopa angangni mari asok sangba angangsibu kainoba. Sese chi payuse. Asi hairaga manakta leiramba chagi sanapol ama paheli. Angang ado sanapol aduda yenglaga mamit mana ado ichot chotpa makai lei. Kappa adudi tokre tharo angang adu mupamduna chakhumda changlai. Phak ama thaduna angang adubu sanahali. Aduda sanaro ko. Ai chamda thongge napa laklani. Ataida chakhinu ko. Asi hairaga tharo chak thongnaba yamna thuna semsai. Thaba wana surure chak asi amuk charaga amuk chakhigadoribani. Aduna chak ado khara thuna loisinaba hotnai. Angang adusu mahangna pairiba sanapot aduda kharadi kuina adumak sanari. Adubu makhut yawba angangni sum sanarambadagi miyeng ado chakhumda thamliba porchaising aduda oina yenglai. Mana pairiba sanapot adu painingdri haibagi matagum phatlawna hundokhi. Tharosu amukti yengi. Adubu masu thabak sinbana majanupana tawriba ado mahak kaya hena yengba sangde. Angang aduna sansaraga lai. Aduga chakhumda thamliba ising yaudraba sanabol ado paiduna sanai. Madugi makhol aduda tharodu yengthoklai. Adu amuk tawrabana ha sanaro nangi thopane tawroko. Asi hairaga magi thokpa ma tawkhre. Chak loiba nangdringai tomcha yumda yoksilakpana hale. Masu chakhumda changlai. Masanupa ubada haire. Hai nangdi sidoina sanaraga leiraba. Angang adusu mapa masa khangbagum noi. Tomcha machanupa bu pomkhali. Aduga thariba phak aduda phamtharai. Phak sida sanagidi haide. Makhada kumlaga leiramise kaiginoba. Khongdi yamini nangse. Machanupa aduga sanaduna laikre. Tharosu chakto loisile. Aduga tomchasu chak charaga thaba amu chatkre. Numidangi matamni. Leitabana kham thenglaba matai manau ani ado chakhumda wari sanari. Karisu khangjadaba machanupa adudi isi sina tongkhre. Ine kabuklegi paisaduna kamai tawbano. Hayeng ama pigadabasu leire. Tharona hairakbani. Tomcha sorama sangna hondoklaga haire. Hayengidi leire. Ine kabuklegiduna khara tamna piba haiduni. Nongmani ni hek chonthabadane sungpi hek pidabagi asigi mawongdani. Mahangna ngangdoise. Yarinkhaydi mahakki selase pikhiba yabani. Aisu piningini adubu leitine. Nongmani ni hairibasisu kadaidagi seno laktoisibo. Thabaki paisa harasu hana hawdringaidagi laukthokrabanina amata leihawdre. Adubu kaino tawba yabado amta yengsi kaidawge. Nang kanadano mahango. Aisu magi paisa adudi piningi. Mathangi thabakine paisa phangbada pirage hayo. Hoi ai thirage phangbra yengasi. Phangnabane amukta thiyo. Mana ngangmado aine taba yam nugaide.
ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯜꯁꯤꯗꯅꯦ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯄꯤꯅꯕ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯤꯔꯒꯦ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯊꯤꯔꯣꯔꯥ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯁꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯇꯣꯝꯆꯥꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯟꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯔꯣꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯕ ꯑꯃ ꯁꯦꯟ ꯄꯨꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯕꯁꯨ ꯁꯦꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯦꯟ ꯈꯔ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯦꯜ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯁꯤꯡꯂꯛꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯔꯥ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯗ ꯊꯔꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯁꯦꯜ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯐꯠꯇꯠꯂꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯔꯝꯅꯤ ꯏꯆꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯦꯡ ꯂꯩꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕꯗꯒꯤꯅꯦ ꯄꯨꯔꯒ ꯊꯣꯡꯉꯨꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯏꯆꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯠꯇꯠꯄ ꯃꯈꯩ ꯋꯥꯔꯕꯁꯦ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯐꯪꯕ ꯌꯥꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯁꯦ ꯁꯤꯡꯂꯛꯑꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯧꯅꯗꯕ ꯌꯥꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯉꯨꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯉꯨꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯔꯣ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯀꯅꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯛꯄ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯤꯉꯩ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯍꯜꯂꯛꯄꯤ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯩ ꯍꯜꯂꯛꯑꯕꯣ ꯊꯔꯣꯅ ꯍꯪꯂꯨꯕꯅꯤ ꯃꯤꯌꯣꯛ ꯃꯤꯆꯥꯟ ꯍꯩꯕꯤ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯊꯔꯣꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯍꯣꯏꯅꯦꯍꯦ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯣ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯍꯥ ꯅꯃꯥꯏ ꯅꯃꯤꯠꯀꯥꯗꯣ ꯏꯃꯛ ꯍꯦꯛ ꯃꯛꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤ ꯋꯥꯅꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯇꯣꯝꯆꯥꯒ ꯈꯟꯅ ꯆꯩꯅꯕꯒ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯆꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯝꯃꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯊꯔꯣꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯤꯌꯦ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯈꯟꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯦꯗ ꯍꯟꯗꯛꯁꯦ ꯈꯔ ꯋꯥꯏ ꯏꯅꯦ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯒꯤ ꯁꯦꯟ ꯄꯤꯒꯗꯕꯁꯨ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯜꯁꯦ ꯁꯨꯅ ꯄꯤꯔꯗꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯩꯅꯗꯦꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯥꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯟ ꯄꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯁꯦꯟ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯍꯪꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯏꯍꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯈꯩ ꯑꯁꯤꯗꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯈꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯕꯨ ꯐꯪꯂꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧ ꯇꯥꯔꯦ ꯄꯩꯁꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯈꯣꯟꯊꯤ ꯈꯔ ꯆꯥꯔꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯆꯣꯟꯊꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯜꯗꯨꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯣꯟꯊꯗꯣꯏꯅꯣꯅꯦ ꯃꯇꯝꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯔꯣꯏꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤꯅꯦ ꯁꯦꯟ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯩ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯗꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯨꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯏꯒꯤꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯦꯜꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯣ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯈꯛꯇ ꯆꯥꯅ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯊꯔꯣꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯀꯧꯕꯅꯤꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯉꯝꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯌꯥꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯑꯩ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯅ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯂꯩꯔꯒꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯄꯤꯔꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯉꯥꯏꯈꯣꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯡꯒꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯦꯜꯗꯨꯕꯨ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯊꯔꯣꯅ ꯁꯦꯜ ꯃꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯅ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯨꯟꯕꯒꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯥꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯊꯔꯣꯁꯨ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯈꯟꯗꯅ ꯉꯝꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯊꯤꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯈꯔ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯠꯆꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯗꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯃꯥꯒꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯥꯛꯆꯅꯤ ꯏꯅꯦ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯗꯨꯒꯤꯗꯤꯅꯦ ꯁꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯊꯔꯣꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤ ꯇꯣꯝꯆꯥꯅ ꯐꯛ ꯑꯃ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯐꯛ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗꯅ ꯊꯔꯣꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯝꯂꯞꯅ ꯂꯤꯔꯛꯏ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯣ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯟꯕꯨꯗꯤ ꯂꯩ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯤꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ
ine kabuk legidubu pithokradi khandana adum puraga laba tomsa su matha sare adubu matha maraktuda kabuk legi sen pikhrabani haiba aduna khara yanghali oi pharese phamu phanglabadi asina ne hana pithokrasi indom sagiduna kona khanaraba haiduni ado nini humnida sen pinaba legadraba sel lakphonggi oinadi leitre adubu migidi soiba yaba nate aduk seksina haire ibu wafum adubu soibada indom janane sauni yamna phaba minida saurugane khara kainum tobi wani hoise pharese thopa mane marai lakjarani hayeng sendo pithok piramo mathanggi numit aduda kabuk legi paisa adumadi matam sohenda bida pikre kabuk leisu maigi sen pirabada kaisu haidana adubak mayumda hankre adubu makha taba sina kamdauba tharu amadi tomsa wari sanari kamaina tawduino indom jagido matam soiradi soidana saugani tharo na hairakpani tomsa na mu hairi aisu khallibanida kamamga khangdeda karam tawduino sendude sohenbasu pamde adubu upai leitene hauji kainoba aina tawduise adumaina ne som hairagane sendudi tholoi adubu kaino wani nupi aina hauji tawduise tharo tomina laikre tawphom khangdabagini mahak matha yamna su sare makoktu puba ngamba nate tomsa su ngaihaktangdi tumina lai wakhanda khallibani aduga haire ai horen thabak halakpadane kanada noma hanglagi aduga yenglase tomsa thabak chatkre tomsa na thabak chakkrabasu tharo tumina laithokpa yadre mapamlomda lakle mayumlomsu kai hena nungaiba nate upai leitabagi chatliba haibaduni ima ima imau mama bu kauraga changlei tharo odo mama su machanupi bu tanaba khumlei aima tharo lao lao sa isinga jar abu nangbo sak jare masagi isuk thaba sakfamadu obada mama na haire kari leirege nangbo ha namai namika do yengba nungaite khana jainabaga yawbro khana jainabaga amta yawdi deima mathana kokse puba ngamdabagi laibani asi hairaga jangsinduna phamtharai tharugi mamasu tharugi nakal aduda phamtharai kaino nangbo kai leirage ma indo jathoibigi senpi do bolai nini humni sidane pini haina leibani andugi sendo aina sohenba pamdaba thoibigi duna karam kanda mu pusiloino nangbo as ine kabuk legine sendo sodraba anduda magi seldo soidana ba hotnabada pusilubani nini humni khakdani hairaga lawbani hauji ai khudane siki ama phobo paide aduna senga leiradi khida piro aigine kharadi le asi pukro awatba aduna ne makhadana kana kana no yenglasi hoi nangbu kari su chadaba wane namai namikado kuchu kumela ma imak maksali bema khara leiraga ne loina phajara dawni sendo piro ai chalage angang ne loina ada thanamini angang na mo kadai da thanami ba aikhoigi awangi yumduda atoba angang kharana senawe aduda thanambani khara thuna amta pirose ai chalage ba hoi hoi mama na pirakpa seladu tharona loina lorokte makhoisu wabani aduna khara makhai lawraga thanamle sen khara se siwena puraga chalage awatpa aduna thokpa mamai lakjarani asi hairaga lakle mayumda hana changdabi makhoigi yumlonabagi yum aduda lai machanupa adu angang kharaga sanadina leirami thoiba lao chananaba tawrasini sanabada penjibo kona mu sanaroko lao lao mahaki makhon tabadagi oiraba mali angang adugi manak phobo yawdringai makhoigi imungi nupi ado tholai sen paibagi yamna kena mongna leijaba nupi amani karigumba ama chatkadaba mali kana loisili mahakna mapanda tholaktuna tharoda haire tharo nang mukta laune sidane likse amukta siru laune nupi adu changkhre noine lana chakhinuko ai tholakpagane chatladabane asi hairaga imungda changlai mahakna imungda changlakpa matamda hojiki nupi ado mingsel mamang aduda phamduna leirami lao lao aise ithantana tawbado yadena tawbani tharosu changsili changsilakpaduda uri sanali kaya ama leiriba ado khudopsu mayam ama yawri leiriba poto amata anida natre yamna yami tharosu yengsilude adugumba sana lupada mithakatgadaba tharo nate nupi aduna noklaga haire
ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯃꯟꯗꯅꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯁꯤꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯂꯤꯛꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯝꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯩ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯁꯤꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯈꯟꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯏꯆꯦꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯕꯤꯌꯨ ꯈꯟꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤꯅꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤꯅꯦꯍꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃ ꯂꯧꯈꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯤꯁꯦ ꯐꯖꯕ꯭ꯔꯣ ꯐꯖꯕ꯭ꯔꯕ ꯁꯤꯁꯤꯅꯦ ꯏꯍꯦꯟ ꯍꯦꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯐꯖꯕ꯭ꯔꯕ ꯊꯔꯣꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯑꯍꯣꯏ ꯐꯖꯩ ꯑꯣ ꯁꯤꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯁꯨꯅꯦ ꯁꯤꯁꯤꯅ ꯏꯍꯦꯜ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯁꯤꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯤꯔꯧꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯤꯛꯇꯨ ꯊꯔꯣꯗ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯊꯔꯣꯅ ꯂꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯁꯤꯖꯤꯜꯂꯤ ꯂꯤꯛꯇꯨ ꯁꯤꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯥ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯛꯎꯅꯦ ꯃꯦꯟ ꯃꯥꯟ ꯇꯥꯗꯦ ꯐꯤ ꯊꯝꯃꯤꯅꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯠꯇꯣꯏꯁꯤꯅ ꯀꯔꯝꯕꯅꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯛꯎꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯊꯔꯣꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯅꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯑꯩꯅꯦ ꯅꯇꯩꯅ ꯀꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯪꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯊꯔꯣ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯤꯛꯀꯣꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯁꯦꯜꯗꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯍꯦꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯁꯦꯟꯒꯤ ꯃꯊꯥ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯎꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯐꯩꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯋꯥꯈꯜꯅꯣ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯕꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯏ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯥꯛꯆꯔꯅꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯁꯦ ꯑꯩ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯃ ꯈꯟꯗꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯅꯦꯛ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯏꯁꯧ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯏ ꯈꯪꯍꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯝꯂꯒ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯁꯦꯠꯇꯣꯏꯅꯣꯅꯦ ꯊꯔꯣꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯆꯦ ꯁꯠ ꯇꯧꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯍꯣꯏ ꯈꯣꯏꯗꯧꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯄ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯅꯝꯂꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯆꯦꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩ ꯋꯥꯅꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ ꯊꯔꯣꯁꯨ ꯂꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯂꯣ ꯊꯔꯣ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒ ꯁꯣꯔ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯌꯦꯞꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯥꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯃꯃꯥ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯔꯣꯗ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯊꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯦꯜꯂ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯍꯧꯔꯤꯅꯦ ꯊꯔꯣ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯥꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯛꯄ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯂꯤꯛ ꯁꯤꯖꯤꯟꯕꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯅꯝꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯛꯄ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯜꯂꯕꯅꯤ ꯊꯔꯣꯁꯨ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯊꯔꯣꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯊꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯔꯟꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯃꯟꯗꯕꯒꯤꯅꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨ ꯎꯄꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯇꯣꯝꯆꯥ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤ ꯇꯣꯝꯆꯥ ꯊꯔꯣꯅ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯐꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯔꯒ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯦꯟꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡꯁꯦ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯁꯤꯔꯥ ꯊꯔꯣ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯂꯝꯗꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯈꯤꯕ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯇꯣꯝꯆꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯆꯥꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯄꯤꯔꯛꯏꯅꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯄꯤꯔꯛꯀꯦꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯤꯕꯣ ꯊꯔꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯏꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯊꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯆꯥꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯔꯣꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯉꯝꯅꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯊꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯣꯝꯆꯥ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯔꯛꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯎꯍꯧꯗꯕ꯭ꯔꯣ
Waga chauthoroidraba wa chauthoklagana chauthoklakpagi thabak tawba tari hayengse thabak khitangne thengna chatpiro ayung nganta chatlaga sana ase kaithokpiruro anduga indomchagi seldo pirasi makha taba thokpa ama marai lakjarasani hoi farese ngasina ngasi ore matungdadi nang adumaina ne amu hana tawgono mase yamna phate masina hainabi oikrabadi nang aida natana sagai gi ijat pumbane lekha dagani phare kedaurage aisu khangi ado phajana thambiruro isa iuga se singdokbiruro aduga chakchana ba tawrasi aisu khangi matungda asigumba thaba ane amu hana tawroroi asina su ahanbani aduga aroiba su oige haina Tomcha pumnamoksing ase afaba nate haina khalubada mahak wakhan yamna nungaitre adubu amu handu ubada hena awaba oirani haina khangli mathangi numit aduda Tomcha yamna ngan hogatli aduga kaithenda chatuna khudop adu kaitholure sanagi mamal yamna wangbana sen kaya ama puduna yumda lakli yumduda manin karisu naidi thoibigi sel adusu matam chana suna pikre asigi mato makhoi ani adu amu wa khanarami Tomchana haire aikoina selekta pairadi mina kaino makhalani matam khara leiraga oinane silase mathang thada yabra haini yenglase asi hainaraga makhoi ani adu laikre sel adu makhuna phobo soktre yumlo naba nupi ado khudo mangi haiba khangdabra kaino nomanini di manin nairaktre andubo tha ama leiraga haurai madai manaudu launa bataba nangna siksindabase kayamu yamna siksindage habado masina taknabani adubu ainaro makhoi tamo aisu nisingna bakanna hotnaridana hono adugane khudop adudine phangani haibadi khaluranuko nupa adu thokre nupi andusu mathanda chonduna lehawi ai bodubu ngamuk sibaduda tawraba khangdi wani aina hapsin khibagumdi tawbani hapsin khrabadi leiroidrane akhoi imungda kana changdana mina pukini haisu leite Tharosu tarabasu karimata haidre matam khara hokre tanja chana Tomchagi selsu achoba ama pulap phangi matang aduda khudoki sel adusu pulap hapsillaga migi toliba sen mayam adu singnanaba makhoi ani hainari handakde amukta migi sen mayam singase pithuklaga kaino hogatpa yanaba amukta silorasi natrade akhoi samai sum leiba tare Tomchana hairakpa wani Tomchana sel achoba ama phangi haiba mi loina khangbanina thoina chingnarubasu phawrudre asumna makhoi matai manau ado migi sel adonba mayam dudagi kokpa ngamlaga makhoigi imung ado chawkhatpa ngamnaba hotnakirami